Sanibonani molweni ndiyamkela ku-SCTV ngesiXhosa. UZoleka ke after ethethe ke noLazarus ngento yoba angangutata umntana, uLazarus ke wathi ukuduka ke bengafumanani efowunini, uzoloko emfuna oko enestress, eshiya ii-messages into yoba ke if le message ndikuxelele yona mhlawumbi yinto ongayithandi ndiyacela siyithethe, cela ungandikhupheli ngaphandle. Kwelinye icala uLazarus kwakhe ke ubhizi uzidlalela nje igolf, naye inoba uzama ukucinga okanye ukufaka yonke le nto engqondweni nale nto yinto ebengayilindelanga because wazi into wasoze akwazi uba namntana. So xa ifumana itshantsi enje wothukile. But ke ngelingeni ke uye wade wabe ke ucela kuZoleka afike endlini yakhe. Emcela nje kanti uzofikelwa nguyise ke guys onguMr Ncukana. uMr Ncukana lo bethu nemeeting eJoburg, caba ke naye umntu omkhulu ke kwibhizinesi. Wabe sesithi uzofika ke phaa after 3 kwaLazarus. Wafika ke uthe sefikile kanti noZoleka uzofika utata ke esekhona ke, but ke bebeseke banencoko ke noLazarus ke nje into zabo bayi-2 and nento yoba engade abunike emzukulwana zinto azikhalazelayo ke ezitatakhe. So wafika kwaZoleka, kawufika uZoleka wazi-introduce ke kutatazala. Tatazala wamazi, wabe sithi ke uyamazi uba ngumntu okhulise iKhusela, ikhampani yomntanakhe, this and that. But ke uLazarus wabe sesithi ke hayi tata, uZoleka ingumntu nje okhulise nje oyi-CEO yaseKhusela, but ngumntu wam and engumntu wam nje ukhulelwe umzukulwana wakho. Yho hayi ke wabe evuya kudidi, but uZoleka yena bengayonwabelanga yonke le nto because bebengekagqibi ukuthetha mos, andithi lowo besamzulisele ngabambi calls yonke loo nto leyo. But ke iye yayiwa kanjalo, kodwa ke bathe besahleli ke bezincokolela ke notata lo, utatazala ke besesithi ke uzomcela into yoba ake abajoyine later for isapha okanye aqhubeka abajoyine because bekusemalanga already. Wabe sesithi ke uZoleka akana-problem, angathanda nditsho nokubona nesister kaLazarus. Andithi iyaqala ukuza apha kwaLazarus, ixesha eninzi umntu oya kwakhe ibiba nguLazarus. So uthe sigqibotsho ke abingena kwisister kaLazarus. Kwi-surprise ke sana kaZoleka uba le sister kaLazarus nguNonceba. uNonceba ke lela gqwetha lakhe belimenzela idivorce. Othuke kaphakame besesithi hayi bo wena uyisister kaLazarus, athi omnye ewe. So bathe besahleli ke besitya ke besesitsho ke uLazarus into yoba khangafune, sangathanda into yoba ayazi ngolwaa hlobo bebefuna bayibambe into e-professional, into yakhe noba ligqwetha lakhe, because wayengathandi into yoba azi izinto zakhe ezingezinye until baqiniseke nange-relationship yabo nabo. So utata ke kumane adibanise ii-dots nje phaa naphaa, athi ke urhalela ukwazi into yoba ngoobani abantu ababehind ubukrelekrele bukaZoleka. Then Zoleka uya-expleyina ke uba hayi tatam this and that, and then kwade kwavela ke noqhawekazi. Sithi kuyancokolwa nje abe sebuza ke ngutata uba ngubani uqhawekazi. Atsho kuZoleka into yoba uqhawekazi ngumntanam una-22 years ndamfumana kuba ndisesemtshatweni kudala. So lo tata benalaa nto ithi ke uyidivosiwe wena, athi omnye ewe tata bendisandodivosa. NoNonceba besesitsho into yoba ibindim umntu obemenzela idivosi yakhe nohlathi. Hayi ke utatazala ke guys ngaba bantu bagxekayo, wathi ngumabuye kwendeni. Abe sengenelela ke uLazarus ke sithi hayi tata sithetha kanjalo because nam kaloku kudala nditshata nje iyafana le nto, so ukukumjaja akuzusisa ndawo. So bathe ke besazincokolela beseofisini ke ngoku uLazarus noZoleka. uLazarus uyazama ukucacisa kuZoleka into yoba utatakhe ungumntu onjani and kudala ezamanje lazo into yoba makabe sepokothweni kayise, but uyise ke into ebeyifuna kuye yile nto laa mntu. Uthi beqala ke ngokubona ubuso obuncumele into ayithethayo ngolwaa hlobo utatakhe, so iyamonwabisa yonke le nto. Uthe ke besancokola uZoleka besemxelela ke into yoba kulaa nto uba ke uvuma ke into yoba uzoba nguye utata, kunjani ke undikhaphe ndine-appointment yegayini. Hayi ke wavuma kuLazarus. Uthe sagqiba uvuma wabe umntu enento efuna uyokhupha njengangoku ebathroom, wabushiya esame kanjalo. So ke but ke ibiyam-excita yonke le nto, uvele ashiyeke nesaa smile, senje uba uyayiqala yonke le experience yena. So bathe bengekahambi ke guys, kwafika uqhawe ke ofisini kaZoleka apho efike ethi ucela izinto ezithile azomsayinela zona. Wabe sithi komnye no, andizukwazi ukukunika zonto okwangoku, siyaphuma noLazarus khona i-meeting esinayo. So bathe bengekahambi ke wabe sesithi uZoleka ke uyaziqhenya ke ngayo ke uqhawe, esitsho into yoba ndiyayazi uba ubuthe wena ufuna isipeyisi sakho, kodwa ke ndifuna ukutsho ke la mazwi,
uba ndiyaziqhenya ngawe ngokuba ngulo sisi onguye kwii-siblings zakho and beningathandi into yoba nakomnye ozayo umntanakowenu uze kwenzeke kanjalo. Besemchazela uba qhawekazi I'm pregnant. Qhawekazi ke guys wothuka because nokunento ethi I wonder ayingomawethu na. Wabe sesibuza ukuba ngubani utata womntana, watsho into yoba nguLazarus. Kwakhululeka ke ubuso bakhe ke after ethe nguLazarus. Then ke wabe sesithi ke hayi ke mandikushiye sophinde sibonane. Uthe xa ezophumla uqhawekazi wabe sembamba kunina emhaga ke noba ke utshilo phofu uba congratulations before bahagana. So baye barayithi ke. Uthe ke uZoleka xa behamba wathi ndicela ke ungayithethi le nto kwifemeli until ndide nam nditsho uba sesirayithi uba ingathethwa. Wathi omnye okay. Wemka ke ebabukele uqhawekazi bephuma noLazarus. Hayi ke sana ke bayile kwi-scan ke bobayithi bekumnandi ke uLazarus so excited guys. I-experience intsha kuye yonke lena. Bayile kwi-scan baphinda futhi ubuya kwabo endlini sebesiphethe i-scan bayancokola. Ufuna ukwazi omnye uba ufuna intombazana okanye ufuna inkwenkwe. Uthi omnye no, mayibe yi-surprise to Lazarus. Anyway noba yintoni but mayibe yi-surprise. UZoleka ukuthi yena ufuna ibe yintombazana. Kulo qhawe ke guys, uqhawe ubonakala engekho rayithi. Kuhlelwe kumnandi, kuhlelwe intsini, kuyatyiwa esapha. Azoqatshelwa ke ngoku nguThandeka, ambuze uba uThandeka urayithi na. Athi ke uqhawe ewe ndirayithi. Athi omnye hayi akekho rayithi shuthi uHlathi. Abe sesithi omnye hayi tata ndirayithi. Athi uHlathi awukho rayithi wena. And uThumeka ngokudibanisa u-1 no-2. uThumeka kaloku guys ebekhe waya kuZoleka beyotya ilantshi. UZoleka uhlulekile kukusela ishampeyini. Emveni koko uvelwa ngumntu okhonyulukayo leqa ebhadroom asobona ukutya kwabanye abantu. So uZoleka wazidibanisela u-1 no-2 wade wombuza uba ukhulelwe na, zingaphi iinyanga. UZoleka khange amphendule ke. Then ke ngoku xa sekulapha nanku uqhawe le nto ayiyo besebuzwa ke ngoku abesesitsho into yoba no uzoba ngusisi omdala again. Kuthukwe loo nto ke kuvuyelwa into yoba inoba nguThumeka. uThumeka abeyiqonda uba ayindim. Abe ke yena uHlathi excited nabanye uba uThumthum ukhulelwe. Hayi besesitsho lo mntana xa sebona uba hayi bo bacinga uba nguThumeka. Athi hayi ngumama uZoleka ayingomama uThumeka. Hayi ke wonke umntu izidlele zehla zabheka ezantsi. UHlathi ushiyeke into embi ingazi. Qhawe uyikhuphe njengoba injalo. Asazi ke guys uba izohamba ihambe ide ithini into kaZoleka. Enkosi ngicela siqhubeke subscribe silike singakhomenta futhi bye.